Se eu vou aquí onde pon My Results Teño o histórico de todos os cuestionarios que fixen cos meus alunos E podo guardar os resultados Ven en Drive ou ven descargalos para ver aquí no meu ordenador Vou a descargalos aquí, por exemplo Este de cuarto da ESO Ábreme unha folla de Excel que vou abrir agora Pois pues aquí temos cada un dos usuarios que, que xogou conmigo y aquí os acertos e fallos que tiveron esto si danos moito porque hay preguntas en las que se falla moito entonces está muy interesante ir directamente a, a por esas ¿no? eh, entonces podríamos avaliar podríamos ver dónde se falla donde que ya se tienen claras etcétera y siempre ter vale una tenemos medias por cada una de las preguntas, vale entonces tenemos un montón de información pues eso fue todo espero que os pareciera interesante vémonos lo no siguiente chao